Beth yw dy hoff beth am y Nadolig, Aled? A set of booby traps i Sean Corn. Un dydd, Sean Corn. Un dydd. Beth amdano ti? Bwyd? Bwyd. Beth yw dy hoff beth? Pwdin dolig. Be? Acha fi. Dyna'r beth gweitha. Fi ddim yn trostio unrhyw beth bod rhaid i ti actually roi ar dan i wneud y fe'n flasu'n wyll. Actually, hwnna di roi syniad i fi. Peri! Peri! Nadolig llawen. Dolig llawen? O. Nadolig llawen, pwdin. Waw! Tro'r gorau lawr i ni weld yn glir. Peri, mae'n rhyddodiad rhoi pwdin dolig ar dan, ond pan nad yw'r fflam yn par yn hir, na'n difetha'r pwdin? Wel, di'r pwdin dolig ddim yn mynd ar dan. Da ni wedi rhoi alcohol dros yr pwdin dolig. Pan mae'r alcohol yn cynnesu, mae'r nwy sy'n dod ohono fo yn llosgi. Felly dydy'r pwdin dolig ddim yn mynd ar dan o gwbl. Pan bod y fflam yn las te? Mae yna ocsigen mewn alcohol, a pan mae'r carbon dioxide yn llosgi, mae'n llosgi efo fflam glas. Ond mae fflam arferol yn llosgi carbon, a mae hwnna'n llosgi efo fflam felyn. Mae rhoi pwdin dolig ar dan yn un peth, ond beth yw hwnna? Hefo'r pwdin yma, da ni wedi tywall hydrogen peroxide. Pan fydd o ar dan, da ni am ychwanegu hwn, sef potassium permanganate. Sefwch yn ôl. Mae'r potassium permanganate yn adweithio gyda'r hydrogen peroxide i ryddhau ocsigen yn gyflym, sy'n galluogi'r ethanol i losgi'n fwy ffyrnig. Wel, dyna un ffordd i groesawu'r Nadolig. Nadolig llawen, bawb. Nadolig llawen! Bois, da ni'n mynd bita hwn. O.